Halo geng, jumpa lagi dengan Surya Guna. Sorry, habis bangun tidur ya kawan-kawan. Karyawan sudah pada pulang semua. Oke, hari ini akan saya tunjukkan produk kita yang paling laris di bulan ini, yaitu sarang burung walet. Nih, stoknya banyak sekali kawan-kawan. Tuh di sana. Ada ribuan ya. Oke, minggu ini juga laris ini ya kawan-kawan ya. Ini namanya tas kurir, warnanya ada hijau dan warnanya ada yang hitam. Luar biasa ini. Hari ini sudah laku sekitar 100 piece, lumayan lah. Oke, saya kasih lihat sarang walet biar tetap semangat seperti ini. Nanti ditempel di atap gitu, nanti sarang waletnya akan bersarang di sini ya, nanti bisa bentuk kotak ya. Oke, ada lagi seperti ini. Oke, kalau yang ini tadi kotak, yang ini lembaran, jadi nanti ditempel di dinding-dinding gitu, nanti sarang waletnya akan menempel ya. Karena ini bahannya original, bahannya bahan alami, jadi enggak kualitas sarangnya akan semakin bagus. Dan sarangnya akan mudah menempel ya, karena ini terbuat dari yang banyak seratnya ya, jadi nempelnya kuat sarangnya ya nanti ya. Oke, ini adalah uji coba kamera Sony tipe apa ini ya. Sony CX405. Ini uji coba kamera Sony CX405, posisi malam hari. Cahayanya lumayan, lampunya lumayan banyak. Hasilnya seperti ini. Harganya kalau sekarang itu sekitar 2 jutaan ya, murah meriah ya. Tapi hasilnya ya biasa-biasa saja seperti ini ya, nggak ada bagus-bagusnya. Tapi ya lumayan lah daripada kamera HP ya. Oke, ini juga sekalian masang produk. Saya juga coba review kamera Sony Handycam ya, Handycam Sony CX405 HDR CX405 9,2 megapiksel, cuma 9 megapikselnya ya. Oke, sekian review kita. Terima kasih.